Tiprasa TV 2016. Oi, Chikon. Chikon, tamar sima nung chairman abo no. Chairman, eh? Hey, bodei khe khenai no, sir no.